Бусулба нахана сагатдар, бала кхачар, доӀа деш хилар, фарз ламазехь, суннат ламазехь, тахӀаджуд ламазехь, иштта ламазехь волуш, воцуш, иза массо а бусулба стеган декхар ду. Амма кху тайпа хӀума леладар, иза нийса дац я суннатехь дац. Цхьа бала тӀебеача, цу хӀуманна маьждигехь, вовшахкхетта тахӀаджудехь доӀа дийр ду вай бохуш кхайкхамаш бар я иштта гуламаш беш вовшахкхетар, иза суннатехь хӀума дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, замангахь нисделла бала тӀебар, бусулбанаш байар, хьийзор, тӀамехь эшар. Иштта асхьабийн замангахь нисделла, амма цкъа а пайхамара я цхьана асхьабо кху тайпа гуламаш ца бина. ДоӀа хӀораммо шен ламазехь, шен чохь, шен тахӀаджудехь, ламазехь волуш, воцуш, иштта деш хила дезаш ду. Ткъа суннатехь кхин а дерг а, иштта цхьа бала тӀебеача, жамаӀат ламазехь далахь а, я ша ламаз деш валахь а, фарз ламазехь, Махьдин доьшуш, цу юкъахь ас тӀебеанчу баланах дерг далхадар Деле. Иштта иза а ду суннатехь дерг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийнарг. Ткъа кхин сов дерг я кху тайпа дерг, иза пайхамар я цхьана асхьаба лелийна дац, иза тӀаккха суннатехь дац, цундела вайна кхачо хила езаш дерг иза суннатехь дерг ду, вешан хетаршца цу суннатехь долчул а арадийла ца деза вай.